फुका हाबजतरो र हाय लाभ जतरा जरेल जोंखे बाजा लायखिया दिनै बाजा मासे जों आठटा दामखा मिया हर जराय काबै थुइबालिया ओमफ्राय बखै मिया 10टा सफायना मासे 3टा दामखा ओमफ्राय 3टा चिमि बौ थुफा ओमफ्राय जतरे एकलगि हाय थुलायखिया काबा 8टा दाम थांगाथा ओमफ्राय ताक बाजा उइसे Seranya ko babai rugunya ang mamu songo tongo mai mui tam songo humale ko jong kori kon phano ko aluk simi tongo aluk pias mo saber marok tong to tomato rok tong ko thogni mui chema lengka aluk gudok khai tong ang kha aluk gudok kisi thokjago mo se yok khai heber mo so kom rakha aluk simi buti buti khai nyai buti sekan khai gudok abo angarong sir tandol putling agi bin barao khai char bahai ya tege aluk gudok simi khai nyai ga a jana phone se ba seri chala nyai nei tong lai ta ga tv o khai big boss nai tai mamu songo jong Bokhan jaja kudia mobile check na ni mamu songba ke tabo khai mai khuri ri khabon kan bo mai khurka engkai laki no borok runya ang mai chenya chenya lakti khiui tung or khima mala sa bai ahe yak suina phai babano sumai am hingana phat salchuk suka koi tam kha koita baje 10টা baje 10টা nona bechong ada mama tam na sikti kana su kongti kana khaye bukong lete pa tang mana gedi mai jaba kheta bu mai jaba nyai bosa kai thuka sari rikai mutri thangka binyong baibo binyong bari bai ba bu bai ja gabriel pinama bai bamjak tong khabla kai kisan nar khai mutri thangka ga bokhai ready ngi jongo tise thangjaw bo dumo sara mian jaga tini khal ka party ro goi bu thana bagai thundan bagai lai jagai rumal phan khai thanai ro gon chai tu tam nai cho tam abo khai abo nang khor busung sari manasa kaisa ro thangka bokhai an busa kai mutri thangdo wasi yagon kitari thubo yagon khidare nya he box sajak tv o ka taman jalaiman choli tong an big boss nas na ja khu srijita phaimani miyawo muruk big boss taman sabar lakya sal phaike paileya dujin kha big boss ka hamga nugia han khorang simi khano yang kam khaje tv sarudakta takbo risuna tongkho tukuna tongkho sran bagi te mutungna tongpon tukurna tongkho tui khe gori tui phaya sang satri song mangala gule tui kathar nango hanga sintek sob tui odex tong shu tukuna ni ba angko risuna ni hingkai rok an busan tukuri ro no filter tui bai ma hangkai long trayo thangjak thuiu khapu sabjani bo gusti tamsak thuibang songoi sho kebo borok sachi male kun pano chindana marang tong haino kirman bo payang oi jongo maisa bai nya ki selma haibo oi jong khang kha mai ki sa kabang ser jakhana aluk bai aluk tan favorite chingka mani mano dormo bai khamani agi o dumo sorani wansa masa tongpu mama phai nyai cycle muta srado paikha hangke শুক্রবার শনিবার রবিবার 3 দিন jebo kaisa dino phaji songkai kirilai jak thangmara jano emne to kunungya pho thangman bo bor kaham po hepeno ang to sinia bele angka kiri tongta
다시 고타나 말마른 거 조금 신양거 에스케 바라보 와차마사 부타르자카 사 부타르가 바기 부타르 군 재미에다 부타르자가냐 그 티칼라 정만카 그 카나만 아부 고비제 시앙가라 재미 아부 거의 모노니 beri yang beri masa buthari khikalai kalang thangsa ka bui hini nyai khana bana abu ka hanjing khana hai gujob da hin enga bono kiri tonga ka thana ni bo jaga thangna himala kumar ghat photik rayo bu salma pura poribar kasha pura horogusti phebe ji hinu angha kiri tonga ta thana ni borok thangla jung an busai ke hindi kuni nya borok ka hamse ni hinu angka kiri mah hayu ama mano bahiki mama angka boragi domo sara tong podo angkai domo sara ni borok phaibe ke angkai bong jaga no mano dormoni manai khawi nyai mano bong jaga ri kapibe kepu angke ambagai borok kaisa connection ang laikhe tai ko bukhan connection tak tam hini sanai bai manai ang laikhe tai ko dormoni bai khapu mano angkai iko haita angkai borok bongoro agiro go bere jakpo haipana angkai kiri jagu ang asuk bisas kiri jak mokhang bo darau na angkai poribar se thana yung ka ang himding ka ang toma thangna nong na ang den thangka angkai blok khai puno gono 3 to shukrobar kana angkai shonibar ar pore roibar to thangmaya shonibar o khanata khana thangna hege thangya hangka tei koyekdin pore thanglanya hini sok tobka thangmangka khana thanai hini bo sauta angkai an bukhakai musungya haisi tabuk hangkai tukui musoi sadrai sogoi mairok chawi paikha tei an busab tukha hangkai cherai rok phaibe kya tabuk cherai rok phai bag doro bere galang thangma kya joto phaibe kya angka bora haba sinai ta gan busakai bini pi bai khiri rekha angka bonom rikai pike ang yang ti muthungui tongo nasengui tongo angka sini kisa sai rega na hanai azu khata 3 jana 4 jana sok jak tei khe tungui tongo iko piano khiri rekha ta hei tei tungui tongo ringui jai khi kata ya koi ringui khanai bo busuk sini suza an bo khi goro lai jak no an bo khane ko honi jang rai sibo an le khane suza khanyang ya han suza kone korgani de tu khara ge na manyam busuk ban nong ko bo khane rang sanai jat ta sing ka rang sa jat kon phulanya singsin ba kana ya ko sim ko gota bo samma bage kai tuition nok pai sung bere tong lai jau kha gate buskango dogan nok khulogya ko shelew markhan shelew gana gini borok bu krin bagi bere jaga krem ko khana borok bu krem mo shelew markhan tab ko dogan bere phai nok phakya ngai bazar ki sa hab gai muki jeng gaisi paiti phakya muya sonoi paiti phakya ngai mamui songnai serai thoka ngai serai khe tabo an sago bo thoka ngai se mamui songnai ngai bo khaje phungong khor thangmani sata tarogo sopanyen chawo ngai maja sapanyen sido kalbar thangbar maja masabono maja masabon haima tongo ngai je phungni simi thangma ba ngai maja masabono hone sungmani kun sahoya ko muya sunai paitu mani wandal aundoro sanan bagai tabo bono aundoro khairi nai
Kuman kibi abo jotono ribai ni oborong sim kisak pheku koi ronta norom mangsi abono suinyai aundoro khasina engkang awan bo somiri ri khathasi mo phaidero bono Cerai ke mutri thangkai ko ma chugui morogui tong TV naitete angka mui songrana tabu khang mamui songui tongo mamui songdu tuinyo mamui song tong purno an bosai sokpai kya nogo TV nai tongo bin logi bin dol masa tongo hengke bormai se jappu angkhan mui aundoro songui tongo nai nai dinara an mui tamang kor ksak thang kisa hontali male Oke, angkai mui mongkhaino mai hisai nai tujinan bokorok sama marum thotang jani ba bono khai kor muthuri risinai thut lakabak rai laktini angkai ma songkai ko TV nai tong tokobora bokene angkai jotono horka man video sajak tong angkai share comment rok khaidi like rok khaidi angkai tai subscribe khai korok tong kungka subscribe khai de jotono horka ham